Danki, Madam President. Sigur riba un dia manera awe, mi ke kuminsá asina felisitá tur parlamentario, paso ayera tabata dia mundial, dia mundial parlamentario. Dus ta un kos ku nos tin ku hasi muchu mas pa pone énfasis riba dje i mi ta spera ku den e kuadro di mira e importansha foral di un dia manera awe, pasobra ora nos ke papia di e huki mas importante di demokrasia, bo ta papi'é sinta aki den, pasobra ta den parlamento e poder representativo di komunidat ta, e poder kaminda e komunidat mester sintié reflehá, e poder kaminda kombersashonnan importante pa desaroyo di nos hendenan tin ku tuma lugá. Anto mi ta hopi kontentu di di mira un plataforma sklabitut i herensha di sklabitut huntu sintá na mesa, pero nos sa ku tin e trabou ta hopi mas largu ainda pasobra bo tin ku e e e esensia di formashon, konsientisashon, pero balor propio ta masha largu mes, paso dia di emansipashon nos ta yama e dia aki, pero nos ta emansipá di bèrdat? E e pregunta ta un pregunta kardinal ku den mi liña di disertashon mi ke pa nos komprondé. Dia ku mi tabata tin diesinku aña, Tempu mi ta presidente di Parlamento Hubenil, anto m'a ricibi un un yamada di señor Basilio pa bisa mi cu lo mi tin cu hiba un discurso dia di lucha pa libertad. Anto mi ta corda con nervioso mi ta ta, mi kier sa mi ta bela casi tur ora pa puntr'e si di berdad e loke cu mi ta bay prepara aki ta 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 bon of ta, anto e ta bisa bo trankil. Pasobra e loke ku bo tin na informashon ta importante. Pero mi ta bis'é mi a yena skol. Mi siñ'é den banki skol. Anto bo ta bo ta bin realisá kon importante e ta, pero ainda e kaminda ta largu. Ke men mesun kos ku nos tin. Kantika di Tula ta warda, pero ami no ke pa Tula sigui warda si nos tin hendenan ku a keda lucha pa konsientisá e komunidat aki riba e e esensia di kiko e hende emansipatorio, e lucha di no solamente ora nos ta kanta den tumba, Kibre kadena, chin chin chin, kibre kadena aki, e kadena mental. E kadena mental ku tin ku maske ku nan a habri e kouchi, tòg e palomanan kier sa ku nan halanan ta kòrtá. Pasobra nos no ta usando e oportunidat pa fortifiká i emansipá mentalmente nos hendenan. Anto den preparashon bo ta bo bo ta mira un un diskushon importante ku nos ta andando den dje awor aki, ku ta un politika, politics is all about time, un politika di reparashon. E politika di reparashon a haña dia 27 di yüni dies ora, por ehèmpel, tempu di kombersashon den Tweede Kamer pa asina ei dialogá, debatí. Despues di asina hopi tempu, pa promé bes den Reino tokante di slavernijverleden. Dus, historia di sklabitut. I asina mes ta e echo ku hopi hende no a sinti nan mes involukrá, pasobra ka ta p'esei ta tin momento ku mester a mester a las an un un fase mas aserka. Pero nunka lo bo kaba, pasobra tin tin kosnan ku di bèrdat bo tin ku komprondé kon leu nos ta den e proseso emansipatorio komo komunidat. Den mi historia ami a bai buska, anto mi a bin mi sa ku. Por ehèmpel, anto esei mi sa di parti di mi famia maternal, mi ta bini di e Vito Valks. Pero tambe e promé sinku generashon pasá, ke mi no ta ni hopi generashon pasá, sinku generashon pasá, Mi e promé persona ku a ser liberá di sklabitut den mi famia ku ta señora Helena Rog, ku tabata ta un, laga nos bisa, un persona ku tabata mara sombré, òf flègtu, flègtu, flègtu sombré. Anto e e ta hasi bo komprondé ku. Nada no ta asina leu, e ta mas serka ku nos ta pensa i e efektonan ta hopi mas serka ku nos ta pensa. Pero den otro banda di mi pada parti paternal mi tin por ehèmpel un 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 Ben Maduro ku ta un hudiu anto ku si su historia mi a tene nòmber di Nomber di Museo Mongui Maduro kai awe, pasobra eidanan bo tin hopi historia skibí di e personanan ku a ser esklabisá i i nan esnan ku tabata ta laga nos bisa shon di nan, so mi gusta usa e palabranan mas laga nos bisa mas bunita ku nos por bunita pasobra nada no ta bunita den un periodo di genosidio pero mas pasend mas mas di pas pa e situashon anto. Nos si na skol a siña di Holocaust. Nos si ta mira kon e e e historia aki ta ser konmemorá pa medio di e mesun Reino ku nos ta forma parti di dje, kon eksposishonnan ta ser invertí den dje, òf asta mi por kue un tiki e komparashon di e historia di. E guera pa libertat emansipatorio di Nederlands India, Indonesia, ku ultimo aki nos Rei Willem Alexander a duna dos aña pasá e e parti di ekskusa. Anto pa ami. Vooral mirando den e generashon ku tini, anto na 2019 atrobe mi a haña oportunidat e dia di lucha pa e libertat pa hiba palabra huntu ku otro hobennan ku a hiba e lucha di FEFFIK. Nos anto eri bo ta realisá ku kon e gap den generashonnan ta sosodé riba un tópiko importante asin'aki. Anto pa ami lo mas importante ta ku mi ke komprondé riba un dia di emansipashon asin'aki kiko nos pueblo mester ta gradesido na dje. Kiko nos mester komprondé òf sa ku Danki na e proseso, paso tur tur kos malu tin algu bon si. Anto e historia ei ta un historia ku nos ta mira komo kompliká, difísil i asta ainda su rasgonan ta bibu den e sistema kon generational wealth a wòrdu saká for di nos nos komunidat, pero ku nos ta pensa ku ainda e efekto di kuchu a kòrta mi, Dios a bai laga mi, òf asta Hulanda ta mihó ku Kòrsou. Esun òf ora mi tende m'a drecha famia. Ta kosnan ku ta biba den nos komunidat na moment ku kolorismo ku bo tin ku komprondé ku ku si di bèrdat mi mester ta gradesido òf kiko mi mester ta gradesido na dje na un dia manera dia di emansipashon i tambe den historia kon nos ta sòru di asta informá ku asta dia ku a dekretá libertat, ainda nos tabata tin hendenan ku a keda esklabisá pagando pa nan libertat. Pasobra bo a duna e ora ei e espasio ku bo ta trobe keda belt un otro generashon ku ya kaba bini di dor di pirateria, konkistamentu, kolonisashon. Un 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 generashonnan grandi di es espasio di desaroyo, anto esnan di bo ainda no. Dus, ora nos ta husga nos mes, kon inhustu nos por ta ku nos mes sin komprondé historia. Pero mi ke sa tambe kon e plataforma. ta mira nos desaroyo ku tempu. Paso ami si ta ami si ta kontentu ku e generashon di ami ta muchu mas konsiente riba e tópiko aki. Kon mas liber mi ta pa ekspresá mi derechinan? Òf kon mi ta, ke men mi mi ke mi ke mira ku plataforma ta mira e desaroyo ei tambe ta tuma lugá, anto kuantu nos falta pa drecha for di e generational wealth? E ta, laga nos bisa, e fortuna generashonal ku a ser kitá no solamente finansiero pero mental di un komunidat. Den den e proseso aki, mi sa ku awor aki tin un movimentu tokante di dia liber pa e dia di emansipashon. Pasobra na Hulanda nan tin e e laga nos bisa foral dor di Surnam e komunidat surnames Ketikoti ku tambe ta awe ku ta e mesun kos dia di emansipashon pero hopi bia nan ta bru'é ku dia di lucha pa libertat. Anto esei eigentlik mi ke rektifiká tambe. Dia di lucha pa libertat ta diesshete di ougùstus. Dia di emansipashon ta un di yüli. Ke men pa nos komprondé ku nos tin dianan ku nos tin ku pero nos tambe ta haña importante ku un dia asina aki mester bira un dia liber. Mi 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 ke sa esei. Den e parti di polítika di reparashon hopi bia nos ta eksigiendo un diskulpa. Awor e diskulpa aki pa ken e ta? Pasobra den e generashon djawendia nan ta puntra bo, Ku kiko e diskulpa lo yuda? Mi tin mester di e diskulpa? Pasobra e e esensia di si ami realisá ku mi mi ta karga mi responsabilidat, anto mi ke un fair level playing field, kisas mi no tin mester di e diskulpa di Hulanda. Mi no tin mester, pasobra e echo ku nan ta kere ku bo tin mester di e diskulpa pa bo krese òf pa bo por sinti bo mes mas hende, mas humano, ta pone ku nan ketu bai ta sinti ku nan tin un poder riba bo wardando abo ta keda warda riba un diskulpa ku kisas ora e bin, kiko bo ta haña? Kiko bo ta haña? Na momento ku nos ta papia di reparashon, hopi bia hende ta pensa riba Finansas, Kuantu sèn lo bai bin pa reparashon? Segun ami no tin niun plaka na mundu ku lo por paga tur lokual ku e periodo di genosidio aki nos a pasa den, pero no solamente nos, henter e área ku a a sosodé den e e laga nos bisa e proseso transatlántiko i Ku ku nos mester realisá tambe den e parti di historia e ròl ku e komunidat afrikano tambe tabata tin den, laga nos bisa, bende nos propio hendenan den e proseso. Ke men mas bo sa di historia mas lo bo komprendé, pero mi ke sa si ku nos ta benchmark vooral pa nos komunidat. Kiko ta e kiko e reparashon aki lo tin ku kome i bebe den dje? Kon nos ta ban midi kiko nos nos tin mester na reparashon? Anto na momento ku si bini un reparashon huntu ku e diskulpa kiko nos ta kiko nos ta spera di esaki? Pa ami hopi importante den e proseso aki semper ta representashon i igualdat. I den e den e kuadro ei, por ehèmpel mi sa ku un señora Jean Henriquez ta un dama ku semper tambe ta kana den e proseso aki i i i i i fortifiká òf bo tin un señora Ana Sheila Alberto ku tambe ku tambe a kana den e prosesonan di yuda konsientisá den e trayekto, pero mi ke mira Kon nos ta handle involukrashon di hubentut, e e e representashon, igualdat di género tambe den e proseso ku nos ta hibando aki ku plataforma? Jammer ku mi minütnan ta kaba, pero si mi ke pidi tambe pa den rekomendashonnan, pasobra mi a mira ku tin, nos sa, mi a lesa e e dokumento, djesun rekomendashon, pero tin. Unu ku mi ta ku mi ta sinti ku nos mester pone mas énfasis riba dje, pone pa ku Reino mester bini un museo di sklabitut. Pasobra den esaki e ta sòru pa invertí, pasobra no solamente ora esei a bin, pa de mañana nan bisa ku ta gobièrnu ta gast'é, etsetera, pero e ta invertí. Den kultura, enseñansa, pa e kambionan i e rekomendashonnan ku mi ta mi ke sa tambe na unda e proseso ei ta pa ku plataformanan nos ta mira e desaroyonan ei unda nos ta. Mi minütnan a kaba, anto lo mi spara despues di presentashon pa.